Штогод у трэцюю нядзелю лістапада ў Беларусі адзначаецца прафесійнае свята — Дзень работнікаў сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай прамысловасці аграпрамысловага комплексу. Напярэдадні свята віншаванні прымалі механізатары, хлебаробы, жывёлаводы, аграномы філіяла сельскагаспадарчай вытворчасці «Газавік» Сіпакова, якія сваёй цяжкай працай і стараннасцю уносяць пасільную лепту ў забеспячэнне харчовай бяспекі не толькі раёна, але і ўсёй краіны ў цэлым. На некалькі гадзін работнікі філіяла сельскагаспадарчай вытворчасці «Газавік» Сіпакова змянілі працоўную форму на святочнае адзенне. У іх прафесійнае свята. Дзякуючы стараннасці, прафесіяналізму, адданасці выбранай справе кожнага работніка, сельгасарганізацыя «Газавік» Сіпакова — лідар у раёне ва ўборцы збожжавых і зернебабовых. І менавіта яны адны з лепшых у вобласці. Нягледзячы на каранавірус, складаныя ўмовы надвор'я, поўным ходам ішоў і працягвае ісці сельскагаспадарчы працэс на палях і жывёлагадоўчых аб'ектах. Наш филиал «Газовик» Сипакова, он сегодня лучший в районе, он сегодня на ведущих позициях в области. И чтобы мы в дальнейшем вместе с вами не были хуже, да, а только развивались дальше и доказывали, показывали всем, что мы здесь не просто так, что наши победы, наши достижения — это не случайность, да, а что это все-таки закономерность, и эта закономерность подтверждалась бы всегда нашим с вами достойным трудом. Да. Еще раз вас всех с праздником и заслуженными наградами. Хочется всех поздравить с этим праздником, но самое главное — пожелать здоровья, чтобы все были здоровы. Вы знаете, что этот год был очень тяжелый для нас и для всех, но вы сделали это на высшем уровне. И это мы видим и в телевидении, и по радио, и в газетах. Спасибо вам всем, низкий поклон. Напярэдадні свята ўзнагароджаны лепшыя работнікі гаспадаркі. Усхваляваныя, натхнёныя і такія шчаслівыя. Яны прымалі граматы і падзячныя лісты ад кіраўніцтва. Вы молодцы, не просто молодцы, вы вторые в области. И это достойно уважения того, как вы сработали этот тяжелый, кропотливый год. Вы вложили все свои силы, отдали свою даже часть жизни, наверное, этому году в связи с нелегкой ситуацией в стране эпидемиологической. И низкий вам поклон за ваше трудолюбие и за то время, которое вы отдаете своему хозяйству. Пускай ваша нелегкая работа всегда высоко ценится, ведь благодаря вам люди всей нашей страны сыты и накормлены. Будьте счастливы, здоровы и искренне любите то, чем вы занимаетесь. В этот праздничный день желаю вам, уважаемые работники и ветераны сельского хозяйства, крепкого здоровья, бодрости духа, воплощения в жизнь всех ваших намеченных желаний. Сельская праца цяжкая. Тут няма выхадных, часта і святы вяскоўцам даводзіцца праводзіць на працы. Але гэта вельмі важная прафесія — гадаваць хлеб, забяспечваць людзей малаком і мясам. Таму ўсім, хто працуе ў сельскагаспадарчай галіне, вялікі дзякуй за працу.